Жақында ауылымызға облыс әкімі келдік. Немене? Басқа барар жер таппап па? Қалай Мусалими, Қашанбай деп жатсың? Ара өсіру саған қой бағу емес. Бұл тұтас қылым. Біздің ауыл гүлденіп, көркейіп, бәрін қуып жет, басы босады. Сол кезде әрқайсымыздың астымызда бір-бір мотоцикл болады. Міне, жөндеп болдым. Рахмет, қайтайын. Жақсы. Саған Нобель сыйлығын алып береміз. Міндетті түрде орденге ұсынамыз. Мына жерде әкімшілік берген рұқсат қағаз бар. Мінекей, қараңыз. Бізге кел, қасымызға көш дегеніме қанша болды. Мынандай жерде қалай өмір сүруге болады, өзің ойлашы ма? Әй, абайлан қыз жігіттер. Қайре, жеттерде қиратам! Thank you.